السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم البنات، معكم قناة شين أملاك، القناة ديالي تانية وفاتي تبي. قبل ما نبدا هذا الفيديو نتمنى ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم باللايك والجرس باش يوصلكم اي فيديو درتو يوصلكم. شكرا على التعليق ديالكم البناء اللي دائما كتخليوها لي دائما عن بلجيكا وعن جديد بلجيكا بسبب موجة الحر ببلجيكا تحت الانذار الخط الاحمر. بلجيكا، صحيفة بلجيكا، أصدر المعهد الملكي للأرصاد الجوية يوم الجمعة إنذارا أحمر صار للمفعول من يوم السبت في معظم المحافظات بسبب الحرارة الشديدة، ويتوقع خبراء الطقس أن يصل الحد الأقصى لدرجة الحرارة يوم السبت 32 درجة مئوية عن طريق البحر و 37 درجة مئوية في كومباين أو أكثر من ذلك بقليل محليا. الطقس بعد الظهر يوم الجمعة، سيكون الطقس مشمشا جيدا بعد ظهر يوم الجمعة بدرجات الحرارة تتراوح بين 30 و 35 درجة مئوية. خلال الليل ستبقى السماء صافية رغم ظهور بعض السحب في غرب البلاد، وسيسجل الزئبق بين 13 درجة في مرتفعات فانيس و 19 أو 21 في البحر الوسط المملكة. أما عن الرياح فستهب ضعيفة في الشمال الشرقي إلى جنوب الشرقي. يوم السبت سيظل الطقس جافا ومشمشا مع وجود بعض الغيوم أحيانا في الغرب وفي منطقة أردن، وسيكون الجو حارا جدا بحد أقصى يصل إلى 32 درجة في البحر و 37 درجة في كامبين أو أكثر قليلا محليا. أما عن الرياح ستهب ضعيفة من اتجاه متغير أو من قطاع شمالي شرقي. مساء السبت والليل من السبت إلى الأحد سيكون الطقس دافئا بدرجة الحرارة تتراوح بين 18 و 23 درجة. وأخيرا يشير المعهد الملكي للأرصاد الجوية إلا أن الطقس سيظل حارا لفترة طويلة من الأسبوع المقبل. إليكم ملخص الإنذار الأيام المقبلة. خوتي وخواتاتي غادي ندير لكم هنا الملخص ديالهم باش تشوفوا يعني الملخص ديالهم تشوفوا هنايا. كما كتشوفوا يعني هنا بلجيكا بتوقع باللي غيكون حار بزاف، يعني الموجة حارة. يعني هنا كما كتشوفوا يعني كاينه رطوبه بلجيكا، هولندا، فرنسا، جامد الالمان، المهم بعد الدول هنا في اوروبا فيهم يعني الرطوبه. كتكون درجه الحراره يعني لنفترض ماشي كبيره وكتكون قاسعه بالنسبه لينا هنا كنعرقوا كنتخنقوا. ابار المغرب تكون عندهم درجه الحراره 40، يعني تكون عندهم درجه الحراره 40 درجه الحراره، وما تكونش يعني عندهم ما يتخنقوش ما يتعرقوش كيفنا. احنا هنا بحال العرق كنلقاو العرق يسيل معانا لان ما كنقدوش بكثرة السخانة. يعني راه خصوصا هاد السيمانة طلعت مشات الحالة سخونة بزاف الصراحة. الواحد صعيب باش يجلس في الدار هنايا في هاد الجو الحار، ولا صعيبة ما قد الواحد ما قدش يبقى جالس هكا في الدار. مهم كما تشوفوا هما يعني حضروا بتكون موجة الحرارة عالية. ومهم نتمنى الفيديو ينال الإعجاب ديالكم. أنا غادي نخلي لكم هنايا الفيديو ديالهم تشوفوا شنو كا قالوا. نتمنى الفيديو ينال الإعجاب ديالكم. نتمنى ما تبخلوش ليا دائما بالاشتراكات ديالكم وباللايك والجرس باش يوصلكم أي فيديو درتو يوصلكم. وشكرا على التعليق ديالكم البناء اللي دائما كتخليوها لي وكتشجعوني بها اللي كتشجعوني وكتخليوها لي. كنشكر كل واحد مدعم قناة شين أملاك والقناة ديالي تانية فاتي تيفي. شكرا لكم كاملين، يلا نخليكم في أمان الله في صحة جيدة في فيديو جاي إن شاء الله منا دائما عن جديد بلجيكا وعن ما يخص المغرب كل ما يهمه، يعني المواضيع الاجتماعية وأي موضوع تحبوه تلقاوه في قناة ديالي شين أملاك والقناة ديالي تانية فاتي تيفي. De crise a également expliqué ce matin quelle allait être la stratégie de dépistage qui serait mise en place cet automne et cet hiver, selon l'importance de l'épidémie, qui se compliquera en janvier par l'arrivée de la grippe. Si aujourd'hui on peut tester 30 000 personnes, cette capacité devrait atteindre 60 000 tests par jour d'ici la fin de l'année. Trois phases sont prévues selon le nombre d'infections. La phase 1 est la moins grave et ressemblera à la situation actuelle.
Par contre, en phase 2 et surtout en phase 3, on concentrera les tests sur les personnes présentant des symptômes et l'on ne testera plus les autres. Le stade 3 correspond à une circulation intense du virus avec plus de 50 cas pour 100 000 habitants pour 2 semaines. Là aussi, les indications seront modifiées et par exemple, les voyageurs de retour d'une zone rouge ne seront plus testés, mais ils seront invités, comme maintenant, à se mettre en quarantaine. De même, les contacts à haut risque ne seront testés qu'une seule fois au lieu de 2. À noter qu'à quelques heures d'un week-end qui s'annonce des plus estivales, le centre de crise demande de refuser les invitations à des barbecues, à des soirées entre amis, car c'est par ce biais que se propagerait actuellement le virus. Au Royaume-Uni, eh bien, il faudra revoir vos plans. Les voyageurs belges seront soumis à une quarantaine une fois sur place. Nous sommes en direct de Londres avec Élodie Goulesque. Cette nouvelle mesure entrera en vigueur dès demain. Exactement, elle est même déjà entrée en vigueur depuis hier soir minuit au Pays de Galles. Mais vous avez raison, à partir de demain matin, 4h du matin, elle s'étendra à l'ensemble du Royaume-Uni. Alors évidemment, c'est un coup dur pour la communauté belge, notamment ici, puisqu'il y a moins d'un mois, le gouvernement levait cette quarantaine. Néanmoins, si vous souhaitez venir en Grande-Bretagne, eh bien, il faudra remplir un document en ligne en inscrivant bien l'adresse à laquelle vous comptez passer ces 14 jours d'isolement. Et puis, pour ceux qui pensent qu'ils peuvent éviter cette quatorzaine, c'est compliqué, la police peut faire des contrôles et vous pouvez risquer une amende allant jusqu'à plus de 1 000 euros. Alors Élodie, comment expliquer justement cette décision du gouvernement un mois après avoir levé la quarantaine ? Eh bien, le gouvernement explique cela par les chiffres, notamment le nombre de cas pour 100 000 habitants qui est actuellement en Belgique de 49,2 contre 14,3 au Royaume-Uni. Mais on a aussi le sentiment, eh bien, qu'après avoir été très critiqué au début de la crise du coronavirus pour avoir réagi trop lentement, le gouvernement de Boris Johnson est maintenant hyper réactif. On l'a vu avec la quarantaine en Espagne il y a quelques semaines, maintenant avec la Belgique. Donc le gouvernement britannique veut vraiment préserver ses citoyens et parle d'une seconde vague en Europe comme s'il n'était pas encore concerné. Donc on imagine que c'est évidemment pour des raisons scientifiques mais aussi politiques. Davantage de contrôle aux frontières par exemple. Daniel Velter, vous êtes à Aubange juste avant la France. Que contrôlent exactement les policiers ? Eh bien, c'est la totale. Les policiers contrôlent tout et en même temps, c'est une bonne piqûre de rappel puisqu'ils contrôlent votre permis de conduire, bien évidemment, l'assurance, l'immatriculation, le contrôle technique et puis aussi le fameux document Covid. Vous le savez depuis le 1er août, si vous quittez le territoire pour plus de 48 heures à votre retour en Belgique, il vous faut présenter un document Covid. Si vous ne l'avez pas, c'est une amende de 250 euros par personne. Je vous rassure, par rapport au contrôle ce matin qui a lieu à Aubange, eh bien, rien que des bons élèves. Je vous propose d'écouter l'un d'entre eux. On s'attendait à un contrôle, mais plutôt à la douane, vraiment, là. Et on se dit, ben, tiens, il n'y a personne sur la route. Et puis finalement, ben voilà, on a été contrôlés. Ben, c'est bien, ça fait partie du jeu, quoi. Qu'est-ce qu'on vous a demandé ? Alors ici, on m'a demandé voir si j'avais bien rempli les documents, quoi j'étais parti dans le Haut-Rhin et ma rentrée en Belgique. Si les documents étaient bien remplis, si c'est en ordre, ben ça se passe bien, quoi. Il n'y a pas de souci, hein. On n'est pas contraire au règlement. On s'adapte. Alors, je vous le disais, le contrôle, il est complet et il peut rapporter gros. Il y a 2 jours, en fait, 2 camionnettes ont été prises en chasse. Elles contenaient 1600 litres d'alcool. Les individus ont écopé de 80 000 euros d'amende. Et quelques semaines plus tôt, c'était de l'héroïne pour une valeur de 3 millions d'euros. Comme quoi, ces contrôles, ça paye. Il y aura aussi des conséquences chez nous en Belgique. Une alerte rouge est même lancée pour demain. C'est seulement la 2e fois de l'histoire. Quels sont dès lors les gestes à conseiller et éviter ? Eh bien, c'est ce qu'on va voir avec vous, Martin Bilterreis. Bonjour. Bonjour. Première chose, il faut boire, mais pas n'importe quoi. Oui, c'est pas vous qui allez me contredire, Ophélie. Un petit rosé avec des glaçons, c'est tentant. Oui, mais voilà, l'alcool accélère la déshydratation du corps. En revanche, à consommer avec modération l'eau, on n'a jamais trouvé mieux.
buvez sans problème jusqu'à 3 litres d'eau par jour. Hein, pour les plus petits, surtout de l'eau pure, sans sucre ajouté, environ toutes les 2 heures. Pareil pour les personnes âgées qui ne ressentent pas la soif comme tout le monde. Petite astuce pour garder votre bouteille bien au frais sans qu'elle soit glacée. Humidifiez un essuie en coton et glissez votre bouteille à l'intérieur. Et puis on trouve aussi de l'eau dans certains aliments. Oui, par exemple, privilégiez les salades, les melons, les pastèques et les tomates. Évitez les repas chauds, hein, type moules frites qui n'hydratent pas correctement. En règle générale, ne sortez pas aux heures les plus chaudes et on est en plein dedans hein, à l'heure qu'il est, entre 11h et 16h. Pas d'efforts physiques violents, surtout fermez portes, fenêtres et tentures ou réfugiez-vous en forêt, à l'ombre. Les températures sont meilleures et si vous disposez d'un coin de verdure près de chez vous, n'hésitez surtout pas. Alors il y a encore le cas de la nuit, là c'est un autre problème, comment bien ou mieux dormir? Oui, ici aussi attention aux fausses bonnes idées, hein. Le ventilateur peut être utile mais si on le dirige directement sur son visage, on risque un chaud-froid. L'air conditionné, oui, mais pas avec plus de 8 degrés de température par rapport à l'extérieur. Mais le meilleur conseil, Ophélie, c'est une douche de 2 ou 3 degrés plus fraîche que d'habitude et se glisser au lit sans se sécher. We'll be right back.